¡Eso, mamá! ¡Papá, tus hijos vuelan! Ha llegado Juanito, ahora sí, Sonideros en Acción. Sonideros en Acción, Kevin, muy buenos días. Déjame decirte una cosa, ¿de dónde salió el famosísimo loquillo Pedro Infante Jr.? ¿Te conocen por ahí? ¡Wow! Híjole, es una historia grandísima, pero desde la Ciudad de México, Distrito Federal, viene el famoso loquillo Pedro Infante Jr. Véalo bien, el que nos va a poner a bailar con este sonidero que acaba de llegar por acá, DJ Emperador, del área 818 San Fernando, California. Así que vamos a aprender a bailar sonidero, ¿no? Claro que Tanto sí. Que me encanta. Hoy tenemos aquí a Sonido Emperador, desde luego desde la ciudad de San Fernando, y empezamos. Eso. ¿Cómo le ¡Que venga! A ver. Dice, así iniciamos, bienvenidos. Mañana Latina. Buenos días, Los Ángeles, California. Vamos a ponerle ritmo y sabor, ¿eh? ¡Pato Báilale, básico! Así con sabor. Kevin, sabor. Kevin en acción. A ver, ¿cómo? Del Distrito Federal, la gente de Puebla. ¡Hombros, Kevin! Hombro. Chuca. ¡Manos! Viene todo el mundo con la mano arriba. Arriba. ¡Vamos, chicas! Así se baila el ¡Viene sabor. la güera! ¡Viene la güera! ¿Qué le doy una güera? Sale. Abajo, Toda mi gente de Puebla. abajo, arriba, abajo. Buenos días, Mañana Latina. Así se baila rico, ¿eh? Como en los barrios, allá en el Distrito Federal. La gente de Puebla. Pachuca. Toda mi gente latina. Este Sonideros en Acción, ¿eh? Así se baila, Juanita, enséñales cómo. Allá en Colima, ¿cómo lo bailan? Súbele, papá. Desde San Fernando, California, hoy. Sonideros en Acción. Mañana Latina. Con la mano arriba. La güera. ¿Cómo lo bailan las chicas bellas de Mañana Latina? Hoy con Emperador. Buenos días. Así iniciamos, inicio de semana, ¿eh? Con mucha candela, con mucho sabor. Viene. Pa' allá, pa' acá. Báilale, Juanito. ¿Cómo le baila la güerita? Es el sabor, ¿eh? Sonido Emperador. Buenos días, Los Ángeles. Así estamos iniciando, ¿eh? Mañana Latina. Este saludito esencial hasta la ciudad de Xochitl. Publicidades Gaby, el publicista número 1 de Sonido Emperador. La gente de Ciudad Neza, la gente de Colombia, Bolivia. Eso, Juanito, eso. Que se abra la rueda. Es el grupo ensamble. La danza de los enanos. ¡Arriba! La güera. Y que baile el doc. Ahí no se va a decir esa ahorita. Estamos Sonideros en Acción, Es señores. para empezar, ¿no? A ver, DJ Emperador, aviéntate una más rapidita acá. Una, pero movidita, que como Juanito en el barrio. Bien rápida. La güerita va a abrir la rueda. Yo voy a abrir La güerita. Pues que le pongan a la A ver, no, un buen temita. Échale, Súbele, DJ Emperador. súbele. Y Que la güera suene, baila. suéltala. Échale, güerita. Enséñales que también se baila el barrio. Báilale, Juanito, que se abra la rueda. La güerita es de barrio. Así con sabor. Todos Los Ángeles, California lo baila. Para Cooper la voz. Intrépido Internacional. Sonido Manhattan. Toda mi gente de San Martín, Texmelucan, Arriba el barrio. Puro barrio. Toda la banda sonidera presente, apoyando Mañana Latina. Sonideros en Acción. Ahí va para la Nancy Power Mix. Sonideros en Acción presente. Báilale, Juanito. El famoso loquillo, como lo conocen los sonideros, Vuelta, baila la güera.
Y hasta Colima se va también. Arriba Colima. Toda la banda del Distrito Federal. Jalisco, ¿dónde está Jalisco? Con la mano arriba, con la mano arriba. Oye, Juanito, platícame acerca de DJ Emperador que nos ha puesto a bailar el día de hoy. Platícame acerca de DJ Emperador. Sonido Emperador. Es que ya me hace falta mi tanquecito de oxígeno. Ahí te lo traemos ahorita. Mira, Sonido Emperador viene desde la ciudad de San Fernando. Híjole, comparten eventos en Los Ángeles, California, Sí. Ay, qué privados, 15 años. Bien. O sea, ¿Clases de baile no da? Porque yo como que no aprendí pues aquí bien. está su maestro, también da Lo vamos a clases. contratar bueno. para unos divorcios que están pendientes por Ay, ahí, ¿qué? ¿eh? DJ Y Emperador. para también a los que tienen bebé nuevo. ¡Eso! Ándale, ¡Eso! para que lo También. enseñes a bailar con unas Oigan, pataditas. ahí sí vamos Para a que bailar. salga el bebé bien Ahí contento sí vamos a bailar. bailar. Oiga, ahora sí, Juanito, vamos a hacer una pausa por ahí para más adelante seguir bailando con más de eso sonidero, pero tenemos información para usted, familia, hablando de migración, así que nuestra compañera Cristina ya está con nuestra abogada Meredith Brown. Vamos con él. Cris.